tadi sudah. Tarang limago kito buek kini sakato manyudahan. Ibaraik pulau di tangah lauik. Ombak galombang batangguangan, itu palito tiado padam, camin tiado kabua. Umpamo bulan jo matoari, gelang gumelang cahayonyo, alih alih jatuah tarang, mulia tu lah batimpak. Lah tampak pulo alamaiknyo, baliau nan basamo. Tagak si Amia lah badiri, gadang juadah nan ka tangah. Taimpah cipuik cawan, takanak alih cangkia. Tapi samantang itu, lai lamo takambang, lai lamo dek mananti. Juadah ka tangah nak basantap, sakian saban tariang pulo kapado angku. Sampai. Dibilanglah angku. Sampai. Dibilanglah. Magak sambah jo titah ketek nan dianjuang tinggi, kok randah nan bagadang, ka lalu basambah. Iyo. Sampai. Tapi di bana dek karano lalu buah panadahan katik sakaji silang nan pangka karajo nan pokok. Manuruik pasa biaso, gayuang basambah. Katonyo baudi. Baa magak di gayuang panyambuik, di kato nan ka manjawab, di ateh kami surang baduo, baduo batigo, lai nak kami tariak pulo jalan baiyo, bakato mula, sapatah antaro juo mananti katik kiro lai deh. Iyo lah sampai dek angku. Oke, angku je deh. Akan tatapi, sambah jo panitahan, ketek diam bagadang, randah dianjuang tinggi, taratik mujilih, lilo sopan mau dipintak, jo bana angku di jalan. Arti nan bana pulo di angku, ado pado di ambo, jadi kini, badi kau kini. Di ateh sanak lai bajuku lah sampai, di datang gayuang takana sambuik tibo kato dari jawab. Tapi samantang pun baitu, di bagududuak indak rapek. Biaso, saban surang buliah duo tigo di pariuan. Diambiak ukua jangko isi bari balabeh dari karumat pado bana. Kok bananyo batarimo, kok bukan oleh pati, kalau itu kato angku. Di mana? Di mana nan ko nan ka tangah dalam arih jo balabeh di lingkuang adaik di pusako. Tapi samantang pun baitu, jokok di ambo tu lah kini, sasudah bak pitua. Pihak jalan nan baru sikato nan mamula, rancak dibari ka daku sipaik pananti bala ambo, kana balangkah angku. Sampai. Bilanglah. Jadi di bana lo dikatik rokok dan di ambo, jikok takini di tantang nantun. Kok manuruik nan pasa biaso iyo tu, kato surang babulek di kato basamo payuan. Baa kini kano ka payuan di angku, lai dengan salah manantian ambo iyo tu. Bana angku. Sapanjang bakana katik nan maralam, lalu mana maralam dek kano mananti di katik, lai dengan salah payuan ambo nanti ah. Salah angku nanti. Sapanjang buah pamali apak, iyolah balamui dalam, lalu nyo balamui dalam, baturan lo sentiang ka bilek, kurang lek ka pikuak apak, nan ka bapak, singkek, singkek, sudah masimak dan buatan apak. Lalu lupa. Sambah saujuik ka pangulu sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh. Dari ujuang lapeh ka pangka, dari tapi lalu ka tangah, ka tampek ambo mahantarkan sambah. Baa kok indak tarangkek tasusun jari, kok indak tasabuik tabilang tuah, taratok pamilang gala, karilaan sajo pamanuahi. Gantang panuah cupak palanjuang, sukatan anak Minangkabau tu, maaf sambah dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok kawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kumbali, kumbali sambah kabake silang nan bapangka di karajo nan pokok. Arati nan manjadi bana di apak lah kini tu taradok kateh badan diri kami lah kini tu nan sakaji alek nan datang. Baa tu jikok magaknyo di ambo lah kini tu, kok ka bukik lah dibawok mandaki, ka lurah lah dibawok manurun. Mancari kini tu bulek nan nyo sagiliang, pipiah nan nyo satapiak, ditantang di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manyawab. Di dalam pado itu, antah ari ko nan elok, kutiko ko nan baiak, sadang kutiko bungo kambang sawah tatagun angin tibo ajuang balayia di musimnyo. Dapeklah di kami nan basamo bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, bulek aia ka pambuluah, bulek kato ka mupakaik. Lah sapakaik kini itu ditantang gayuang ka manyambuik, di kato nan ka manyawab, iyo di ambo bana tarabiknyo. Baa karano di ambo tarabiknyo, jikok magaknyo di ambo, basantano ikan dalam lubuak. Di ateh tubo urang lapeh, di bawah lukah mananti, di tangah-tangah jalo bamain. Kiri kanan tangguak manari, di tapi ampang lakek tasakek, ikan di ampang tak dapek melak lai. Dalam arek bapaga kawek, di lingkuang adaik di pusako, di adapan angku pangulu nan gadang basa batuah, sarato guru kito nan rapek. Baa karano tumpah kateh badan diri ambo, jokok di ateh bakamujuran malah ambo, basantano urang manjalo, kambang lah jalo urang sairakan, tibo di luhak batu basa, antaro dareh jo tanang, tiok mato jalo mandapek, tiok kandua barisi ikan, panuahlah karontuang kasadonyo. Baa pulo basantano urang manikam, tikam sawik gayuang nak sampai, junjuang tagak kacang nan mati, aka manjulai nak bapucuak, lalunyo tu kok manaruah ambo kilau hikilapai. Gawa jo mungkie, di magak maulang buah kabanaran apak. Balari ko ndak samo kancang, marantau ko ndak samo jauah, lai di siko rila dipintak bana di laluan kabake apak, sakian parundiangan kabake apak. Iyo lah sampai di. Babilanglah. Kabake Tuan je lah. Ambo. Lorong kapado panyambahan, kampuang rami tapian suci, ari paneh angin salasai, ombak tanang parahu gilia. Kapa lah tibo di labuahan, gula mangamudi, tapi samantang pun baitu. Karano alah kato mupakaik jo muluik manih, jo ati suci, jo bana Tuan di jalan. Ati nan bana pulo di Tuan adok ka badan diri ambo tu kini, baitu Tuan tu lah kini. Bajalan lah baiyo, bakato lah bamulah, dalam nantun lah dapek buliak sagiliang pipiah salicak. Buliak lah buliah digolongan, pipiah lah buliah dilayangan. Tantangan, yang labiah kato ka bangka, mah Tuan juo tarbiknyo. Mako Tuan tu lah kini. Baiklah mungkin ka dipikua, ringanlah mungkin ka dijinjiang. Tapi sabalum pikua ringan dijinjiang, sudah bak pituah. Satinggi-tinggi malentiang, walau manyisih kawan hijau. Apabilo saungkai suik ka tanah juo. Putiah ko tidak dengan tiang, cubik ko tidak nan biang, ado syarak ko binaso. Pihak di badan diri Tuan. Kok batang patuik titih, kok jajak patuik tikam, kok kato patuik diulang. Titih batang kok ditikam, jajak kok dicukur, diulang kato kok batimbang. Usah tarancak dalam sabuik nan dasiang. Dek panjang paritahan ambo, sakiro kalian sabuik sabuik kato tajawab. Nak bari suku jalan itu, Tuan. Sabananyo. Bana Tuan nan ka tangah dalam balari kiliang urang adaik. Tapi samantang pun baitu, baa jikok di ambo tu lah kini, sudah bak pituah. Dibalah batu tigo balah, sumbiang balayuang tigo jari. Dianjuang sambah dengan lidah, barang nan gawa diampuni. Antaro panjang pendek, daripado labiah kurang, dengan salah bari siko jila, patah bilang gitu. Alah sampai, Pak. Dibilanglah. Di pihak sambah nan mandatang, hulu jantuang limpo bakuruang, lubuak hati tapian mato, suntiang pamenan bundo kanduang. Kok kurang elok susunan bak siriah, kok indak rancak diri urang batua, rila jo maaf se mintak bakeh apak urang samo. Yo. Artilah bana ditampuang ka bakeh Sutan lah kini tu nan sakaji alek kami nan datang, jikok agak kami kini tu indak doh ka dikaji bana, kini tu panjang disingkek, labiah jo kurang. Apobilo gayuang lah basambuik, kato lah bajawab di Sutan kini tu nan sakaji alek kami nan datang, satitiak dijadikan lauik, sakapa dijadikan gunuang. Di lahia kito maafkan, di batin kito pulangkan, nan satu kandak babari, pintak palakuan, iyo baitu bana, Pak? Bana. Sapanjang buah kabanaran apak nan ka tangah nan ambo simakan, iyolah dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik nan bapakai. Kalaluan dikaji nan sarato itu. Baa karano kandak lah buliah pintak balaku dengan insya Allah. Baulang di ambo sarato kana, Pak. Insya Allah. Ka bakeh apak jo sambah. Manitah. Kanang-kanang di ateh bukik, siturak dalam rawa, sikalumbuak di ateh pintu. Mintak tanang ambo sadikik, ambo ini mantakan sambah, ayam bakukuak ambo lai ragu. Lalatan nak rangkamang, rangkabun marapek suri, kalapo di mano urang lapaikan. Kok salah ambo tolonglah timbang, kok guru candolah mati, nan kitab tabaliak balun, sasek ambo tolong tunjuakkan. Urang Padang maanji banang dipunta, lalu dilipek, lalu dilipek dipaduo. Dirantang rundiang namuahnyo panjang, elok dipunta nannyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Singkek sakiro ka paguno, anak urang di Bukiktinggi, hiliakan ka Sungai Landai, nak lalu Koto Marapak, belok jalan ka Biaro. Takalo sarak ka dikaji, adaik ka dipakai, sapakaik niniak pamandangan mamak, baitu pituah di nan tuo. A nan manjadi pituah di nan tuo, talayang sampan ka tangah, babalun-balun jo biah, mamacah riak kiri kanan. Haluan mambawok jauah, pidoman mambawok hampia. Tahantak galah ka napa, tasanda lalu ka tabiang. Aka tajumbai babungo kambang, bungo nan balun dipasuntiang. Panansakah rundiang disabuik, bamisa kato dibaco. Eloknyo bak santano urang batanon. Tarantang suto jo banang, ukua jo jangko, nan lah sudah barih balabeh, nan lah cukuik. Diturap nan balun baluncuran. Di pihak diturap nan baluncuran, sadundun galeh jo cangkia, basusun piriang ateh talam, nan baragam bungo adaik ruponyo. Di dalam pado itu, kok barihnyo nak mintak bapaek, rakuaknyo nak mintak batabang, nak babawokan kini tu di angku, kini tu di adaik ka pusakonyo. Iyo baitu bana, Pak? Bana. Sapanjang buah kabanaran apak, iyolah banamo di dalam, lalunyo banamo di dalam, jikok magaknyo di ambo kini tu sakiro gayuang baru namo sambuik. Kato baru namo jawab. Baa kini tu dimagak, dikandak nan kamari, dipintak nan palakuan, kini tu di ateh kito kini tu, di ateh kini tu kito barundiang di hadapan sambilan nan tuo, lai di siko sakik namo ibo, mati namo dapek, bana mananti apak barundiang ah. Iyolah sampai di. Sabananyo, Pak. Sajo lah. Ambo. Lorong kapado panyambahan, langkah lah mungkin babalabek, tukang balukih batiruan, kato baagih bakatubah, rundiang basabuik baias. Tapi samantang pun baitu, karano alah kato mupakaik jo muluik manih, jo ati suci, jo bana Sutan di jalan. Ati nan bana pulo Sutan, adok ka badan diri ambo tu kini, tapi Sutan tu lah kini. Gayuang nan baru basambuik, kato nan baru bajawab. Dikandak nan dipintak nan palakuan. Diserak ambi jo ka dalam buak sandang, batang kadang-kadang. Mananti ambo sarak sagalo kutiko, samantang Sutan bari bana itu tu, Sutan. Sabananyo, Pak. Sutan nan ka tangah dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik di pusako. Tapi samantang pun baitu, baa jikok di ambo tu lah kini. Pihak jalan baru sikato nan bamulah, rancak bunyi Sutan sampai mananti malah. Sampai, Pak. Bilanglah. Sapanjang buah kabanaran apak, iyolah banamo di dalam, lalunyo banamo di dalam, karano ka mananti dapek dengan insya Allah, Pak, baingo ambo, Pak. Iyo, sudah nanti. Pasal biaso, kandak biaso mari-mari, pintak biaso lah balakuan. Bak dalam buku jago monyok, nan pia mangakuan ka bakeh silang bangka. Yang Sutan itu buahnyo. Ya, cuma intinyo, Pak, ya, mungkin itu balik kami ke yang cuma kemarin keringan, yang yo, siko, Pak. Kok tecie, Pak, pilihi, taserak, Pak, kampuangan. Jadi, karano itu juo lah kami gunan kito bersangka di Kasubalo. Kok banyak buanyo, lupo yo maingeknyo tanah. Kok basuo nan sakali itu, andak wali bidan ko. Ya, Pak. Ka bakeh, Pak. Yo. Arti lah bana nan tampuan ka bakeh Apak lah kini tu, raso kok kito antaro jo Apak ibaraik bajalan balun baranti, bakato balun basudah. Panek jadi parantian, patang manjadi pamalaman, sawajah kami bajalan baiyo bakato, mulah ditantang kini tu, dikandak nan kamari, dipintak nan palakuan. Lalunyo tu jikok magaknyo di kami lah kini tu, jikok magaknyo nan tuo kok kandak biaso bari mari, pintak lah biaso laku palakuan. Baa kini tu di magak di jauah nan ka monyoan, di ampia nan ka mangakuan, di kini tu di ambo juo tarabiknyo. Baa karano di ambo tarabik, jikok magaknyo di ambo kini tu, pasantano urang Singalang kini tu ka Batu Sangka, singgah di sabanta di Pagaruyuang, tabanglah dari pangka, buliah nak kami sisiak dari ujuang. Kusambah pulang ka Apak. Iyolah sampai di Tuan. Babilang alah. Tanyo lai. Akan tatapi, sambah jo panitahan, ketek dian bagadang, randah dianjuang tinggi, taratik majilih, lilo sopan, mau dipintak jo bana Sutan di jalang. Arti nan bana pulo Sutan, ado ka badan di ambo, itu kini, baik Sutan tu lah kini. Kandak bari pintak palakuan. Sabalun kandak pintak, ado basudah nabak pitua. Rami lah pasa Batu Sangka, rami di anak Pagaruyuang. Mulailah dimulai dari pangka ka sisiak, di zaman itu tu, Sutan. Sabananyo. Sutan nan ka tangah dalam aia di lingkuang adaik. Tapi samantang pun baitu, baa jikok di ambo tu lah kini. Nan tuntuik lai di pandai tu, sapatah tu. Di mangko kandak buliah pintak balaku, dengan insya Allah, kamudian sakali dengan Sutan nah. Iyo, Pak, baik, namo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim.